Allaanan ogiyaa baaso dichchaa oosoy tishatettan oosettibeenaagaa gaasuwan dere asay keehippe barchchetiidi de'iyoogaa Obbichcha Allaanaa zoreta keettaa yarati qonccissidosona. Allaanaa aysoy anzza acuwa shiishshiyoogan dere asay denttiyo baaso dichchaa oyshaa zaaranaayyo tishatettan oottana bessiyoogaakka zoreta keettaa yarati akeekisidosona. Allaanaa aysoy ba baggaara dere asaa baaso dichchaa oyshaa zaaranaayyo allaale xeelliyo gishshaawatuura hashetiyoogan oottayda de'ayssi yaagiis. Ha giddon polettida allaanaa zoreta keettaa konsonuwa kaallida nu ooso miiriya Ermiyaasa Kibru giigissido paatettay kaallidi inttekko gakkees. Hobbicha Allaanaa zoreta keettay 4ntto yuusho 11ntto ooso layttaa 2ntto Gophphe konsonuwaa polis. Hobbicha Allaanay 2011 maarotettaa layttaappe haa simmin Humbbo Allaanaappe shaahettidi bana danddayidi dere asaa lo"o aysuwaa metuwaa pagalanaassi oottido oosotun laamee yiidoogaa zoreta keettaa yarati yootidosona. Gidoppe attin issi issi shuchchatun kaseesappe oychchidi takkido ogiyaa metuwaa gujjin ha'i wodiyan qassi luxetta keettatun luxettay maara imettennaagee yeletaa bolli metuwaa medhdhenna mala tishan oottana koshshiyoogaa qonccissidosona. Hobbichappe Mooxaawi gakkanaayyo oosettiya ogee oosetto. Nu allaanaa giddon qassi 2ntto xekkaa timirtte keettan de'iya addaraashaa gimbbaatay oosetto. Simmiyoode Berete isttaadeemee dumma dummabati 7 gakkanaashin de'iyaagee maaraan oosetto yaagiyoogee maacetti kanttido gishshataayyo takkiis. Ixeta maccaasay xeenaayyo dawalidi ambbulanssiya kiittiyo wode haattay urqqay efenna. Urqqay efennaagaappe doommidaagan halaa tookkidi efishin ogiyan maarettido gallassaykka dees. Gibbiyappe kiyite yaagidi astamaaretunan yedettiyo hanotay dees giidi tamaareekka hidootaa qanxxiyo hanotay diyo gishshawu hagaa heeran diya hanotaa astamaariya xallaa gidennan hibiresebeekka tamaariya sooppe yeddiya hibiresebeekka hagaa heeran tikuretiya oottidi tamaariya timirtti xiraatiyaara gayttaagan ha attida wodeti wuriichchida wodeta gidikkonne timirtte keettaa yeddiyo hanotay de'iyaakko. Ayde tamaaride naati አንደኛ ሴሜስተር wurssoorippe sinttan haa gakkanaashin tuma heeran diya naati timirtte keettaa biyay baa. Yaaniyo gishshataassi michcheesi kase nuuni hegee oottidosaa timirttiya tamaarissidosaa tamaaridosaa ta naati tamaaridi hegaappe kiyidosaa shin በእውነት ta xeelliyode በጣም ተናዛንቴ ተባና Baajeetiya qaxuwatuwan luxissiyaageetussi damoozaa qanxxiyoogaara merettida metoy luxettaa bollan qohuwaa gattido gishshataayyo hagaa malabay kaalliya wodiyanikka merettenna mala allaanaa aysoy allaale xeelliyoogeetuura tiishshan oottiyoogeekka qoncciis. Koyrobaa kawursidi 2 timirtte keettaa haayiya naati 2 saaminttaa timirtte keettaa maara gelibeennaagaappe doommidaagaaninne astamaaretussi qassi 1 saaminttaa damoozay gelanawu bessiiddi gelibeennaagaappe doommidaagan 3 saaminttaa timirttee nu allaanaattuwa guye attiyoogee dees. Yaana gishshawu ha'i ha saatiyan 2 saaminttaa kase saaminttaappe doommidinne astamaaretikka timirtte keettan de'oosona, tamaaretikka timirtte keettan de'oosona. Nu ha'i saayinsawe gidida ogiyan oosettida Mooxaala gakkanawu biya pirojekte ay keena miishshaa koyi, hayskuuliya addaraashaa polanawu ay keena miishshaa koyi giyaagaa hagan bonchchettida zoreta keettan shiishshi maacissidoogee dees. Hegaa maaran kootaa muliyayyo gattida hegaa gidiyaba gidikko qassi shuchchati hagaappe sintta wodiyan intte kootaa kootaa poliyoogan ha limaatiya oosoy dariisi giikko ha'i 8 aginay biidi 30 gakkanaashin ubba shuchchatikka intteppe naagettiyagaa oottikko gimbboota issuwaappe doommidi woykko laabboosha aginaa issuwaappe doommidi biidi kuushsha aginaa gakkanaashin ogiyaa polidi kiyanawu danddayoos giyoogaa. Hegaa gidikko hachchi bonchchettida zoreta keettay yarati intte shiishshidoogaa maaran wontton doommin shuchchaa gakkida kootaa maaran duge nu wottana intteppe naagettiyagaa oottite limaatiya ootissana giyaagaa denttanaassa. Hara baggaara allaanan xaaxi waaxin 7 miilooneppe dariya biittaa aradissiya xaliya anzza acuwa shiishshiyo oosuwa zoreta keettay minttidi oottana bessiyoogaadanikka daraphphan malaatettiis. Acoy zaarettana koshshiyaagee acuwa miida gillesebe izaawaykka acuwaawaykka zaarissana koshshiya asawukka minotettaa koshshiyoogee dere doonaa xaafo keettanne sima ayssiya huphe sima allaanaa sima ayssiyaagaa kaaletettiyoogee likke. Gidikkonne issi issi mazgabata ha'i wontta geluwan giidoogaadan ha'i ha saaminttaa giddon oosettiya lo"o oosoti gorddettida mazgabata pirdda keettaykka aqaabe higgeekka dooyissiyogan asata qassi dumma dumma aqaabe higgiyaara etayyo diya habtiya gakkanawu carataa kessiyogan eta qassi kaalettiya issippetettaa xaafo keettay Madaabariyaa acuwaa baggaarakka eta loytti kaallanaadan naqaashaa huuphiyaa ayssiyaageeturakka nunaara issippe immidoogan ha'i lo"o wuxeete woykko lo"o yaana deesi lo"o ayfiya demmana deettes yaagidi lo"o kushiyan zi"a kushiyan oykkidi oottiidi deettes. Allaanan shuchcha shuchchatuura gattiyo ogiya oosoy daro baajeetiya koyiyo gishshataassi dere asaynne buzo dureti hashetana mala allaanaa aysoy kiitaa aattiis. Mitta boyyaa aassidi oottiyoogan goshshanchchata metuwaappe kessanaayyo halchchada oottayda de'ays yaagis Kindo Koysha Allaanaa aysoy. Goshshanchchay kase meeziyan oottiyo goshshaa oosuwa aggidi murutatettaa dichchiya zammaana goshshaa oosuwakko gelanaadan maaddiya buquraa immiyoogaappe doommidi ha macaran unddenna oosota oottidi de'iyoogaa qonccisiday qassi allaanaa goshshaa xaafo keettaa. Allaanan de'iya goshshanchchatikka bantta baggaara murutaa dichchiyabatu metoy pagalettanaadan oychchidosona. Paatettaassi Jaagso Amaneela. Mitta boyyee wolqqaa immiyaanne unkkotiya kattatuppe bayratiyaagaa gidiyoogaadan pilggettati malaatoosona. Hegaappe aaruwan mehiyaanne harabatussi maaddiyoogee ha murutaa haratuppe dummayaagaa. Wolaytta moottan garatiya heeratun mitta boyyiyaa aahuwan murutissanawunne goshshanchchatu go'aa tillissanawu danddayissiyabati oosettiiddi de'oosona. Hagaappe kase wodiyan mitta boyyiyaa gaxan dirssadan tokkiiddi takkidoogaa qonccissida goshshanchchati mata wodiyappe haa simmin aahuwan tokkiyoogaa doommoosappe lo"o murutaa demmiiddi de'iyoogaadan qonccissidosona. Dan"o heeran asay tokkees. Dan"o tokki bawu miyoobaa miizzaa aybaa mizes. Ha'i hagaadan xaqqamettiyaaba ha'i ha saatiyan qixxawu hanees, injeraassi hanees, daabbuwaassikka hanees. Lo"o xiqimiyaa immiiddi de'ees. Iray wodhdhana xayikko biittan gam"ees. Qa kaallidi geeduwaa tokkikkokka gakkees. Badalaa doy simma bollawu biichchikko unkko kaallo tokkida woriichchees. Mitta boyee kase daraa doona tokko dirssa odide ha'i giddon tokkidi nu xaqqamettidi nu miyakko xaqqamettos. Kase go'aa demmokko ha'i go'aa demmida ha'i darobaa xaqqamettos. Nu namisawukka moos in bayzzisekka xaqqamettos mehiyakka xiikkidi xaqqamettos. Ha biittan zerido saaminttaara iray xayigikko badalay hayqqees, lokkomay hayqqees. Gin i naa"u agina uttanawu danddayees biittaa bollan tokettidi giigidi lo"o loytti oottidi tokkikko iray aginaa uttidi yiikkokka oyqqi geesippe attin hayqqenna. Indegena layttaa giddon naa"u heezzu lo"o iray diikko shaacci gees. Awaa danddayiyo aqimee bexaam de'ees giyo. Mitta boyyee awaassinne iraassi yayyennaagee hara kattatuppe dummayiyo gishshawu hagaassi awan bayees giidi aybakka sirokko yaagoosona. Daro asay keexxidi laamettiis. Miizzaa maatta miizzaa shammiyoogan, goyiyo booraa shammiyoogan, naata tamaarissiyogan, baassi qa maayidi gixxidi kiyanaassi maayuwa shammidi maayidi laamettiyogan, miyoobaa uyiyoobaa ba keettaassi koshshiyadan laamettiyogan gakkanaashin lewxiya bessiis woy laamiya bessiis giyoogaa arsso dere kaseegaa mala gidenna. Zino ta ekkidoogee issi hekitaariyan 320 ekkidoogee ubbaakka ekkidoogee diyagaa ta hisaabe oottada 3 hekitaariyan be'iyode wode 762 gakkis. Ha'i hegee taayyo baagiyakko issi 2 miiloone mala gakkena giyoogaa qoppays. Hegaappe darennee ekashsha giyoogaa. Giyay qannasinoogan 2 miiloone gayisippe attin giyay diidabay diyakko 3-4 miiloonekka ekkees. Gidoshin aahuwan ha murutaa murutissidi go'ettennaadan xubbiiddi de'iya tiraakteriya metoy birshshettanaadan oychchidosona. Biittay diishin booray xayido asay de'ees. Booray xayido asay makiinay xayin ha'i ta badalaa kessa wottaas, madabbira kessa wotta naagays. Goyissi biittay xade baggaara de'ishin makiinay xayiis. Goyiya makiini baa biittan. Gabarewoch maabaran ayban de'ees goosona shin yiidi asa goyin be'ibookko. De'ees goosona. Taraa oytti uttira shin yibeenna makiinay ekka. Irshshay diyo biittaappe eheettees. Ehidoogee issitoo hektaare 6 shaagees, 7 shaagees. Hegankka oottana giidi ekkidi yiidi oottiyode saamintta issuwa oottidi ay laxxi giida biittaa oottiyo ekka giidi biichchiyanawu koyees. Hagan gam"anaassi koyenna. Goshshanchchatu go'aa xoqqu oottanawu kawotettay oottiyobatuppe issoy guutta sohuwappe daro murutaa immana danddayissiya oosota dummayidi oottiyoogaa yaagida allaanaa aysoy heeraa carkkuwaassi injjetiya murutaa murutissiyoogan goshshanchchatu kattaa koshshaa kunttanawu mino oosoy oosettiiddi de'iyoogaa qonccissiis. Initiative gidiya layttassi oyqqidobaappe koyroy nu allaanadan kasaba. Kasabay sima nu goshshanchchay kattadan kase miyogaappe aaruwaa giyaassi xaqqamettiyo wode Kasabay qa kiyennabikka baa dumma dummabatun go'iyaba gidiyo gishshassi 3 layttaappe doommidi oosettiiddi de'iyabay issi goshshanchchay 1 miilooniyappe bolla bira gakkanaashin kasabaa giyaa kessi bayzzidikka go'ettiiddi de'oosona. Kawotettaykka halchchido halchchuwaadan nuunikka qassi nu allaanadan koyro initiativiyappe koyro ooso oottidi oyqqidi oottidi de'oosona. Issi issi arsuwaa daree guutta gishin 3 hektaariyaa woykko 4 hektaariyaa hegaappe dariya hektaariyaa tokkidi bayzzidi 200, 300, 50,000, 60,000 hegaa keenaa ekkidi bana ayssiyo siraataa giddo gelidi miishshaa qassi loyttidi qoxxabiyo woykko qoraphphiyo hanotaa giddo gelidi oottiyo oosoti keehippe de'oosona. Allaanattuwa lo'o halchcho halchchidi ya oosuwa giddo gelida. Murutatettaa yeesuwaa xubbiyabata pagalanawu doommido oosota minttidi ubba ginaarakka oottiyogaadan malaatettiis. Ha trakteriyaara de'iya aqirbootiyannne asaa koshshaa waatiri kule oottane giyaabaa bollan sinttasi oottiyo ooso doosona. Ha''i gin de'iyaageeta prograamiya oyttidi asay go'ettanaadan oottiyo ooso oottiidi deettees. Issuwa tammaa waattaani eta qoxxabissidi kawotettaykka etayyo qassi qoxxobuwaa bollan gujjidi immiyoobay de'ikko hagaa hibret siraara issippe gattidi tiraakiteri yiyo hanotata moottaa kawotettaa issippe gayttidi oottiyo oosota oottanaassi halchchuwa halchchi deettees. Ha oosota minttiyogan goshshanchchatu go'aa boxooxissanawu doomettidabata aassanawu goshshaa eranchchatu kaafiya minttiyo oosoy polettees geetettiis.